Pogoi ta thangdi bolong borok hine lupherawoi bujakmani pogoi ta thangdi bolong borok hinjagoi nogo machaya manuya kharkhare ma thumani pogoi ta thandi o jora no tipra sarok tini sak jora chungtamani bagoi bolong borok hinjagnani nang pogoi ta thangdi o jora rok no siringge tongoi chaya chung lamsogo bab song hano hai norok no ani video nai tongnai jot to takhukte bukhuk no hano hai lamsogo ani channel hingga bab song tini hingkai norok nugoi man khana ang tom kok sanani thang thamilo nugoi man khana poila no ang belaka hambai maru jot no no tawni baga miani je chung TISF bai ringjagoi kaisa miawo strike khlaimani oboni baga belai hambai maru o jorawo বিশেষ kai jara chikon rok class 1 2 pornai belai chikon rok porno tebo hambai maru tongni bago hindi miawo sapung borok bo jara rok tongkha sungmani tamsa borok tamo borok phaila phonong sungmani tamsa sisi jara rok bukha dukho nang thanga bukha dukho nangai o jara rok sungmani sabo chikon jara rok bo future tamo saisi me khobo omhai sare tamsa bo sung roman script sanane phayo hinjo roman script sanane phayo hinjo bukha ekdom dukho nang thanga asuko dukho nang nge tini oban bagan hambairi tongmaya norokno jotto no je mia kosto khlainai sapung bohogo mai kuroi tui kangbo tui manungya omhai khlai mia choba khlainai rokno jotto no na hambai ani phaising tui hambai maya pharo tamne ke chung tiprasa chung thanja tongkhai chung bebak no sombo chung miao oprop chung phunugoi rika o fan tiprasa ni fan busuk jora tui tong chung miao o fan chung phunuk lakha jotono pal miligoi obon bagoi no chung thanja khai jodi tongkhang ke tamo sombo pungya tong maya hene musaphansi kuroi manu chung je demand khlai tongmani chung obo jodi miani hai jodi chung sanlai ka hingke thanja khai abo chung mase manu phiaba chung tabu je sanani nangoi tongmani tamni bagoi chini tiprasa rok thanja kureni bagoi si chung oroi poroi unglai ekonoi chung mani angoi tong chini sanmani no ge chung miani hake jodi thanja ka okhor ka hingke Myanmar khanable Saimar khanable ungsinai hine sairi khanable miao obono power of tiprasa ngechini tiprasa ni power miani salo nadi busuk bujaka baksa jaga agartala ro chung nukha bujaka tokjaka wa buthara kane chung jemon yakung kongmru romboi tisai talangmani hai omai ke pondo talang jaka hi norok nugoi man khana amor norok nukhana obuki tongmu wansuk nagade wansuk nai ding samani hingke ang jot to tiprasa non chao wansuk nai nagade juno bahai khlai toni hingke obon tiprasa ni bisingo baksa wanjero no logeriwoi tamoslai lai tong WhatsApp group rogo chungko borok roman script je demand khaimani bonda khumani chung chajagya hinsao sab sabo tiprasa ni bisingo tiprasa borok no tongo chin tiprasa ro chajagya hinsao chung aro thangya chung support khlaya mano obo rajniti chalsi tipra mothani kamchi are bhai je sai tongnai takhu norok tamo wansuk semia norok no sanamoto sanamka pheba norok no wansuk mong norok ni brand bahage sanamka obang khub buji maya ta OMG wana suwang norok no te norok ni bokhrogo kusta si kurebile kon si kuroi miski norok ni bokhrogo bujikha obo kono rajniti ya obo tiprasa rok future kusung no tuye kanoi fight choli tongo kaham ka bujiti fight norok hai borok rono hingke miao taku khoroksa saman hai phone number sohori rekha nangka call khati hanai bokhai norok no kima buji tamne hin kima buji hingke asu buji glak norok to nong bokhrogo bom tongsi kore hingke norok buji glak kima himani ke mangso helepmani haita piece khaina waise no piece khaya kana kibina mo song norok tiprasa ni mungoi kolong ko borok si norok ni bagai no tiprasa rok asu kosto manna hi wansuga wansarok je nini basano borok dam khai tongo condemn khayo nung borok non logiriwe kana borok baksana kok sai tongo obon norok na bokhorok kore hetam khana norok hai tiprasa rok na mia takuk sama hai
Kima khagen chau ke phai chung bustang go chung jotto no mai kana thansa kha chung tongnai thansa kha chini san mona chung san lainai chung jodi thansa hinge chung masim manai sure sim manai sottome joyote su thansa kha jodi sanlai tongkhang ke chung mani ya kosi koroi thajing ang saman hai chung omhai kana chung bustang go bo chung jeta kubui jeta ungnai jeta chini bagoi samung tangnai jeta chini future ka hamungnai chung arono chung tonggano chung out of aimano nahare chung himlayano chini bobishot ba chini future no nahare chung tonglayano nge chung umhage tongkhang ke bebak no salcha kubui ungnai te thaisa kok bayap chung te thaisa kok omon nugoi thui tungsuka ne thui tungsuka tamono nugoi saidaman norok o video nukha miawo sini tiprasa je student pori tongnai cherai rok no bolong borok sanambai ugroponthi sanambai kone gare damani tamo o osebbo musuk busani mungtamo osi sonjechen da tamjani o musuk busano ang asuka jolika tamo nge chung tiprasa rok nge chini mata sangkana chung bolong borok ngoi thango ha atangbadi ngoi thango ugroponthi ngoi thango tini naidi bo khoroksa police officer police ni kam tamo borokno seba khanani borokno nakolnani police ni kam obosi bo tini je bolong borok hene sanai bo sabo ukok bo biang phasing thangka bo angelo thangbai bo bolong borok ngka khoroksa student no sungtam tiprasa ngeno sung bolong borok da sung tiprasa ngeno sungtamo atangpati da sung tiprasa ngeno ugroponthi da ugroponthi sabono hin ugroponthi bobono hin bo bahike bo buku ba seman kha chung obono tuibo chung kokma salane bab chung obono chung sirige tongkhayangla obo nai ke kok kisisan jaga hai phiaba o kok onek kotor obo onek kotor o kok no chung important mar lainai nai tongnai jotto okra rok বিশেষ করে okra rok wansuk lai thung obono tuyoi chungtamo chung tiprasa rok buibe bolong borok mangda hinjak senai chung chung atangbadi mangda hinjak senai chung ugroponthi mangda hinjak tonglai senai tamo koko bo khoroksa police officer nukhana sini ang video saka prosankanti sar SDPO bini bol koroyoi bini busani bol koroyoi busar no buai kana bo aro thang kaisa police officer hisabe bo thanga kana thang naimani bono tam khlaka SDPO ni boro roh kanor saman kana nukhana tini prosankanti sar ni tamo boltong bin busar ni tamo boltong obri bismisi prosankanti na omhakeri rohka nge tini o ancha o osi obuno trans obuno jora bono phiokai chaklak job to taisa phai khenai bono phiokai chaklak bo asu bul kok sawai tongoi bo khoroksa officer tutui bono bhage phioknai obo norok wansuk nai di bhage phioknai bono phis phiokya bono bini osi ni simi bono suspend mas mak khlainai sung bini suspend ni bagoi chung fight mak khlainai chung tini tam fight khlai dongani tini je ব্যক্তি rok tiprasa rok pori tongnai rok roman script exam rinani baga sanmani jaga bolong borok tom ni baga engkha je video nai tongnai rok norok bo man kanke video sanamdi obono tuye chung social media ni bisingti phana chung phateri lenai phateri oi bono suspend mas mak khainai chung phateri lenai obokono chikonte kokya bayap song obokono chikonte kokya bo birat kok sagamo birat kok bo bahike bolong borok ungkha o student o kok borok roman script no sanoi tongnai student bahike bolong borok ungkha obo bono sajung samaniya tiprasa job to tiprasa no yesi sulmani sibo bolong borok hinoi ugroponthi hinoi joto yesi sulmani si bo proof ma phunuknai bo proman ma phunuknai bolong borok tamno hin bo ma sanai bahike bolong borok ungkha tiprasa rok hingke obono bo jawab marinai tini chung thangnai rokno thangnai CPM sarkar tongpro apro rok chung wansuk rakhengkai tabo wansuk hingkai thuitungoi phei thuitungoi tamo apro parawat chala sikla tongoi malia tiprasa rok kok thaisa sai malia bazani nok kifir malia tamhuna bolong borok hinai romoi tlango chala sikla hingke nu tastlangka bolong borok phu atangbadi phu ugroponthi phu tastlangka
ang nukabley ang mokol baitang mai nuka chin parani dara sungno rong baitlang mani hordi boro phayo 12টা 1টা rogo police tia sarkariu sala sikla man kangke nogo man kangke romo sitlang bolong borok khane pheba o somoya tabuk o somoya apro hinjangma romjangma satokjangma bujakma o jora paikha apro bati prasarok otikhamang satok pitok khlaijakha pheba tabuk o joraya tabuk ti prasarok onek sijak onek rungjak onek bujijak montri MLA kubangma tongo tabuk ti prasarok pheba chung o ward sanai o sino chung phioglak chung tabuboda sajak tongsinai chung tabuboda hinjak tongsinai wansung nebe dinorok chung tabuboda hinjak tongsinai tini bono jodi aroni phiok kahkai obo belai chayang nai chin bagai belai chayang nai khanate khoroksa wansa sanai ugroponthi hinai khanate khoroksa wanjui sanai atangbadi hinai khanate khoroksa wanjui sanai bolong borok hinai obono jora bono yasi yaka lagi chasi chaglak o CPM sarkar ya tabuk u afroni ti prasa ya tabuk bayap sung jotto obono tuyoi kok salai di obono tuyoi obo siringkai kemari rohkanglak chung chin kok borok roman script sanoi chung manka hene o kok no chung pogoi thangoi nglak o wansano chung phis phirgia o sonji senda tamjani mani musu buslui no o bekol basano chung phis phirgia joto salai di nora para salai di okra rong thane jukti na dik tom khlake chano okra rong thane jukti na di o wansano tam khlaiman bo jawab mari nai ang haino hai taisa sawo obono chikonte ko khene ta wansuk di obono siringke ta tonglai di obo siringke tongkhangkai bo haino lai thangnai bikoti prasar tom mendra khaiman ka hene si bo wansuk nai ang atangbadi hingka ugroponti hingka ti prasar no biko himot tam khlaiman ka ti prasar joto was ase atangbadi bose bolong borok hene botte sanai bo phan manai bo phan manai ang sanan musung baib sung obono siringke ta tonglai di sung obono tu kok ma salainai o bekol basana chung phisi phiogya nge norok sadi komen bisingo sadi chung siringkai ta tonglasinai chung bolong borok da hinjak tongsinai nor komen bisingo sadi jodi bolong ni borok hinjaknani musungkha hingke siringkai tonglai mano kokoroi ugroponti hinjak tongnani musungkha hingke hinjak tonglai mano siringkai tonglai mano kon sana nangya jodi hinjakya ang thui tungmani hai norok bo thui tungoi tongkha hingke obono tui norok sure kok ti sanai obono tui norok sure kok sanai obo siringkai tongna kokya obo kok chikonta ya wansuk nai de o bisingo haboi bo koko tangsoi kya borok bo khoroksa police officer ngo bo bahati kok saiman bono tui kok ma salainai phiogya bono obono jora dus koroi borok nisi biang sogoyo SDP ni boro rohor hingke bo dus khlai tongnai borok no chung phiognai da bo chaija sai tongnai no chung phiognai da chung obe phioglai ya bayap chung phioglai ya siringkai tonglai khengke chagla kento tabung sairi wang siringkai tonglai khai unglak ngenor comment khaji tom khaike chano jara YouTube channel khuluk jakrok bono tuye kubangma kok sadi bono tuye reaction video sanam di norok bono tuye jate joto ti prasarok bono tuye kok sanani ungthung an musungman ebo hingete bisi kok sana thangli norok buji khana norok bo joli tongkhana ang saimano baksa mia lengjak tini res khailai tongkhana nogo hinge norok no haino haitesa hambai maru belai hambai asuga hambai norok borok chung jotto ni sacrifice ni bising tui chung mia je sanmani chung mankha obo belai tongthoknani kok chini bagoi chung bobagra no believe khayo বিশ্বাস khayo bobagra saka chung poito chao ya faidangte bisi sana thanglia norok belai kha hambai ani video nai tongmani bagoi norok ano support khai tongmani bagoi hingei omai khano nai tongdi chung tebo kubangma kok salainai tebo norok bo comment bisingo sadi baksa borok kubangma demand khainai tongo je ano sanai omai phonani video sanamne nai sur sanamnai phiuge kubui kok sanani kebono kiriyan obosi
buji sapano sai tongthuk ang kubi kok sai thanai ang lablak siglak kiglak ke bonobo ke hambai norna an video nai tongmane bai malai nai next video